Croeso i'r ail fideo yn ein cyfres o 8 fideo byr i'ch helpu i ddeall y gyfynion data sydd ei hangen i rhedeg yr adnodd asesiadau o'r farchnad 2 LHMA. Y cyfeirir ato fel LHMA yn y fideo hwn. Dylech ei defnyddio fel adnoddau cyfeirio cyn i chi lenwi'r adnodd LHMA ac wrth i chi wneud hynny. Bydd angen i chi fod wedi llenwi eich ardaloedd o farchnad 2 fel y dangosir yn fideo 1 cyn dechrau'r dasg hon. Mae'r fideo hwn yn canolbwyntio ar y ddalen o'r enw amcanestyniadau a lwydydd ALI fesul HMA yn adran 2 yr adnod. Os ydych yn ailysgrifennu LHMA eich awdurdod lleol, bydd angen i chi redeg holl amcanestyniadau a lwydydd Llywodraeth Cymru drwy'r adnodd a chopio'r tablau yn adran 4, dalen dan y pennawd tablau cryno ar gyfer adroddiad LHMA i'ch LHMA. Os ydych yn adnewyddu LHMA eich awdurdod lleol, dim ond prif amcanestyniadau a lwydydd Llywodraeth Cymru y mae angen i chi ei redeg drwy'r adnodd. Bydd angen i chi ddewis amcanestyniadau a lwydydd cychwynnol o'r cwmplen hon, er mwyn amcamgyfrif yr angen newydd cyfartalog blynyddol. Mae 5 opsiwn i chi ddewis o'i plith. Prif amcanestyniad, amrywiolyn uwch, amrywiolyn is, amcanestyniadau'r defnyddiwr 1, amcanestyniadau'r defnyddiwr 2. Mae'r prif amcanestyniad yn seiliedig ar dueddiadau blaenorol diweddar o rhan genedigaethau, marwolaethau a mudo. Mae'r amrywiolyn uwch yn seiliedig ar dybiaethau o ran ffrwythlondeb, disgwyliaid oes a lefelau mudo uchel. Mae'r amrywiolyn is yn seiliedig ar dybiaethau o ran ffrwythlondeb, disgwyliaid oes ac lefelau mudo isel. Mae'r adnodd yn defnyddio amcanestyniadau a lwydydd cyhoeddiedig diweddaraf Llywodraeth Cymru. Mae amcanestyniadau'r defnyddiwr yn rhoi cyfle i chi redeg yr amcangyfrifon wedi eu lliwio gan gynlluniau strategaeth twf eich awdurdod lleol. Ni allir ei defnyddio fel yr unig opsiwn. Bydd angen iddo fod yn ogystal ag amcanestyniadau a lwydydd Llywodraeth Cymru. Er mwyn mewnbynnu amcanestyniadau'r defnyddiwr, cliciwch ar y botwm amcanestyniadau'r defnyddiwr yma neu symudwch i'r ddalen nesaf. Bydd angen yr amcanestyniadau a lwydydd dros gyfnod o 15 mlynedd yr LHMA yn unol â'r cynlluniau datblygu lleol ac yn ôl categoriau o aelwydydd, er enghraifft, gall 4 person gynnwys un oedolyn a 3 phlentyn. Mae'r amcanestyniadau aelwydydd yn cynhyrchu amcangyfrif o'r angen blynyddol sydd newydd godi. Cymherir yr angen hwn fel y gwahaniaeth yn amcanestyniadau aelwydydd dros y cyfnod LHMA, 15 mlynedd a'i rhannu gyfartal dros y blynyddoedd hynny. Gan symud i dabl 2A, bydd angen i chi benderfynu pa ganran o'r angen newydd y dylid ei dyrannu i bob ardal o'r farchnad 2. Gallwch ddyrannu canran o 0 i ardal o farchnad 2, ond ni allwch ddyrannu canran negyddol. Wrth bennu'r canrannau hyn, gallwch ddefnyddio ffynonellau data fel data'r cyfrifiad, cofrestr tair awdurdod lleol, neu gynllun strategaeth twf ar awdurdod lleol. Wedyn, mae tabl 2B yn dyrannu'r angen newydd cyfartalog blynyddol ar gyfer pob ardal o'r farchnad 2 gan ddefnyddio'r canrannau rydych wedi mewnbynnu i dabl 2A. Gallwch ddewis gwahanol ddarraniadau ar gyfer y 5 mlynedd cyntaf a'r 10 mlynedd sy'n weddill os bydd polisiau neu strategaethau tai i gefnogi'r penderfyniad hwn. Gan symud i dabl 3, mae angen i chi ddyrannu'r angen newydd y bydd tai rhent cymdeithasol yn ofynnol ar ei gyfer yn ôl nifer ystafelloedd gwely. Gallwch ddefnyddio'r cwmplenni a bydd angen i chi ddewis o blith yr opsiynau 1 ystafell wely, 2 ystafell wely, tair ystafell wely neu bedair ystafell wely, neu fwy ar gyfer pob categori o aelwyd, o un person i lawr i 5 neu fwy o bobl. Mae'r polisi dyrannu hwn yn caniatáu i chi ddewis hyd at 2 opsiwn wrth ddewis y nifer gyfynol o ystafelloedd gwely ar gyfer categori o aelwyd. Er enghraifft, gallwch ddewis 2 ystafell wely a nodi 100%
neu fel arall, gallech nodi mai dim ond am 90% o'r amser y byddai eiddo dwy ystafell wely yn cael ei ddyrannu, ac y byddai 10% yn cael ei ddyrannu i eiddo un ystafell wely. Rhaid i'r canran gyffredinol bob amser ddychwelyd i 100%. Mae'r cyfrifiadau yn cael eu trafod ymhellach yn y fideo sy'n edrych ar yr angen presennol sydd heb ei ddiwallu. Mae gan adran 4 o'r adnodd ddalen dan y pennawd profion senario i chi amrywio'r tybiaethau allweddol a lle bo'n berthnasol y ffynonellau data i ddeall sensitifrwydd yr amcangyfrifon a'r anghenion tai ychwanegol i'r newidiadau hyn. Pan fyddwch yn fodlon a choll fewn bynnau data a'r tybiaethau allweddol sydd ei hangen i amcangyfrif yr angen ychwanegol am dai, gallwch redeg amcanestyniadau aelwydydd gyfynol Llywodraeth Cymru drwy'r adnodd gan ddefnyddio'r ddalen dan y pennawd tablau cryno ar gyfer adroddiad LHMA yn adron 4 o'r adnodd. Pan fyddwch wedi cwblhau'r holl gamau hyn, gallwch roi tic yn y blwch perthnasol ar dudalen flaen adran 2. Ac mae hynny'n cwblhau'r gyfynion data ar gyfer yr amcanestyniadau aelwydydd. I gael rhag o'r wybodaeth, gallwch edrych ar ganllawiau LHMA neu anfon e-bost i Llywodraeth Cymru yn AFDL, cysylltnod LHMA at llyw.cymru.